Sat kënë yaka na tunsu wot pat potkumash katuwan pani Jesus na nëkanako. Këjuwanoko Jesus yam na monanan setapok Dios na setunkatpo. Tonitk Dios na setunkas manto sunwach yënkatok papa tuwacha yukpa apako empemsna onapch wonitapoes nanto. Oxta mamochko tuwacha yuwatpo pikoicho. Inch na nanans tukishempatpo nanapi. Nan pütan ma no yuwichpo ayañapchasüko. Inch na nan yupsipachak tümank pütan ma no nans chücha yuwisha. Nuamocho yitosmant yak noensi apko koyuwainaktawo kasapchk yën kasmanto. Yak noinch nauta chinkusi awuk yak noxwichpo yanatkapa. Wakach yema nopant yunstusa. Kasapchk sipyiksna. Pinaka nikakyap mashukapaxkano. Kasochpchküpa yuwishi patpotakono nastusna. Mapo yunstuchapchk na yakono pipchkna. Mapopchk yun tuna sapshipchk nëkochina yiptakëschëmasni. Dios na situnka tokasochpskonaktusna. Spuch tukasonapchk sinismanto nopskochis notchk sipyiksna. Mapo nopnitunka na yënapchkstusna. Kas nopspuisna sinisikomskna. Kas nopskochis na sipyiksipskna. Takmena mocho nititko yaxkonenas tuchapskismanto otaña poxituwishi patpokonak situnkasna. Toyönak tuchapskismanto tañap kusituwishi patpopionak situnkasnant. Kasamochaps putan manochmanto. Kasawan kona kuwacha nokcheno wishnë kona yëna konstutpu. Kas Dios wan kchena nopskochna noipopsk yamash pa nokchena onakstusna. Jesus tkuan ya yokato kupa pana yoyonchi sanyap tuwishnak wonitas chatknëpanako. Otanyap Jesus wan ya yokato yonchi niyana kan kupa oyich punuwonitan kas yukpat kumas chatpat Jesus nesa chainatko. Kantk yukpa nosanka pochonatko satknëkanatko. Belsebuch wan ya yokato watupu osna. Ochkumukepa Jesus nantunak wan ya yokato yunsi yasha. Jesus yuwano tuwishna kotap yukpa otowa yanatkonoipot kyënëkanako. Tonipchk yukpa yitipshipchocho nosipkoshis nanto tësipchk nanto. Tëyapchu yokato tuwapi kochochxo osipatapshipo tuwapi kochchopchk nant tuwacha chëtomachë. Tonipchk yayino pe Beelzebú mëkipanka no wanyi yokato iyana. No mëkipano yupatuwan panikoyunun tuna wanya yokato yënak siyasha. Noipopchkokaona kosakopasna. Awuyonchi yapo wanya yokato Dios mëkipankano. Sano peona kën simsha okach tapchkna pena Dios tuwachachë omachë amochapkano. Takmen yukpa mëkipano pikchinapsk tomaichi na yënyanuna. Okach konipa këpa atkapo yamashpa mëkipi. Tuwachapsk yomasikasna. Tonipchkamocha yupkuyipa chachismant konipa yukpa shawtaw yëtatpoko. Otañap waña yokato yukpap na yonosiyana chëkpap na yipchknaytatna. Spuyi pochonap stëmsna. Kasoyi yëno semchip sapchk nëkana. Oyichpaktos sapchontoskya. Otañap shachptas nakchempa tañapsk senes nakischechpat. Kas nupuyamsk siete waña yokato yotanachp tuwamom shachontopna. Otañap yotanamomsna yukpa yamashpa wañitosna. Amomamxpchk tuwakxtena ochemapsk mashukashmako oxexte kapochpatnak. Chamapapchk tuwakxtis nanto chontkap Dios yuwon kuyayeno penitanato. Sat Jesus yukpa na yënak nëkanak. Amochak xamitunkanat pamawa chanans chësha sano pitakmen sakopatpopi. Machkomchkona kosemsio tapna Jonás. Otap Jonás mashayukpa shtoneñ punak Nínive yetepshipche Dios mukipano yonak senesha. Ochat kapchkupa yuwush neneñ punamapo mashayukpa Dios mukipano yonak senesha chont kapamench osesa papomenatko. Mashayukpa Nínive chamocha popchkochkas nanto. Mapo tumank wanis chichatknat kotaña Jonás Dios siwon kuyonak nitapnako. Kasamochach pasitashchat manto okach Jonás yan poema konak tuwonche. Otañap yikuch chatap mas natonipsaña chapchkisman. Kayipch katañesna, kasochap tuwachas kuchpasikonachont kapmuntanamomsnato. Amoinuwan apuyukuch chupipchkna. Tonipchkchinuya nipotuwachapchkamo apuyomesna yikuchchu. Okachwanyi inue papun patkamch kapushcha papnesna. Kuchkchem sentok san kashkotonwa yamant yikuchchupna owichpoko. Kasapushcha papnakowichpokopa. Otaña Jesús nuyakanako tuwonku, fariseot Jesús na sapsi nukanako, yam na kiyiumpa wichpo yana esempa. Jesús koyintonako kantk misa muchonchatanako. Nochaktaot fariseos pat Jesús en sachainako. Toma posumchat tuweshnak tuweshe pasha. Otap judíos yunuwampanako. Amocha fariseo wan tiopopa yichkom shamukokanat. Kasnana pipchkwani otonwa yamantanat. Kasyamash panopchkoch no wamtana. Kchempa ichpo okat kchena. Yona komchtusmanto nopant kapema kona, noshant kapwanochan yoma, ochapchkistismanto. Amochan pat fariseos akopasipchkmant, mapo amochapchkyayino peona kokchena peowichpoko, mapo yonta kapsk Dios namutunat kchenano. Mapo wanyipchkmant, mapo Dios tiwon kusitachapchkismant, yishichachpat. Kasoy popskonak sakopapsna, machpatap yeshemanto ayutpapko apako empemna. Suwan panepayik nanan wanyitop. Amochan pat Moisés yunumen pops suwan panikopsk mututat, ipaychk sakopas man. Mapo amochapsk yukpa namitunkanat kuwacha no tuwacha yonak stutpo. Kasamochan patoyis chichapchk manto. Takmena mocha munat yuwopno Dios yuwon kitacha nuemako, opo ayaña koweshako. Okamska mocha tanto chachchonuchokanatko, otaña pamocha yuwopno monatko. San kaspskyukpa nanukanatko, kchen nay otapa tanto chanunatko, otañap Dios yuwon kukuitacha ninuchokanatko. Awoy sein pusas Dios yuwon kitacha niko. Yuwon kachuni kochpat, ochpata mochapchyochachokas mant. Kaskonepapchkatspuyi pues nan tuwacha yetepshiyayi. Masan par fariseos Moisés yinuminun posuwan panekochpat. Oitkat Jesús tao seneponatko. Sano petonet Jesús wanya kanochkasnak yuptuweusakasako. Yuwatpo Roma ipchunayunako sachushako.